Ber lwak me Acholi tin nino dwe angwen me dwe me acel mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Man latinwu ma wa Francis Omoro ma nino ducu akati ki lok me tekwaro kaka Lwo kaka Acholi. Acholi tin an atye i kwelowu lok ma pire tek pire tek ma atamo ni ngat acel acel myero guwiny. Lok ma atye ka kati kwede en aye lok ma yam otimme con i kin Lupalabek ki Lupadwat. Acholi, wun wungeyo ni i mwaka mukato Lupalabek gin gucito gamo lyel pa rwot ma megi, Rwot Apere Luwalatubu ma onongo oto ki pa nyeyone. Ci lupadeyone gukwero kom lyel, lyel pa Rwot, gin guyiko padwat i kabedo ma kilwongo ni Oloko. Acholi. Atamo wun wungeyo ni Rwot ene ni Palabek-ki, Rwot Apere Luwalatubu. Wun wubedo awinyo i kare ma litino gikwoye, gin gubedo ka yelle me gonyo lyec pa Rwot. Apere Luwalatubu. Litino pa Labek madongo tidi lanwoya kacel ki ludito madongo me Palabek. Ma pe dong an angeyo nyinggi kacel acel, ento jo ma wan wabedo ka golo ryem kwedgi tye Odida Lude ma kilwongo ni Odida Anyok, tye ladit ma kilwongo ni Olal Aldo, tye ladit ma kilwongo ni Adiri, tye ladit ma kilwongo ni Tum Cal, ki ladit ma kilwongo ni Odoc Alfred, ki wiya po ladit ma kilwongo ni Oyet Cosmas, ki Alana Bosco, kacel ki ladit ma kilwongo ni Okola Peter. An awoto ki lupalabek aryo, awoto ki Laker Flavia Teddy nyak pa Janani Okello me pa Nyakalem, awoto ki latin me Padwat ma kilwongo ni Walter Ocira, wod aye i mwaka mukato ma gitye ka golo lyel pa Rwot Apete ma an atye ka lok i kome-ni. Ki tyen lok ango ma oweko atye ka lok i kom Rwot Apete? En aye jo ma an awoto kwedgi. Kakana kaka cwinyi lawor cawa pyera me dyewor, aco anongo wer lyel tye ka koko, wer lyel tye ka koko, tye ka koko matek me dye woko, wer lyel wero wer aryo. Ci awinyo ni kwany tonggi ia malo inyim lwak me Acholi, cawa abiro me dyewor. Kare ma awinyo wer lyel-li eni ma aco ki wang nino, wer acel ma onongo tye ka koko onongo waco ni, 'Pe angeyo were maber, ento abinguro kede angura wun kaka alwor kaka acoli ma wubibedo ka nipongo pa luwil atuku. Wer ma binguro kede-ni pigi tego. Wer acel ma aco ci awinyo ka dii tye ka kok woko malongo, kok kiryo keken me wer aryo ni wer pud abino nigo. Winyi to oneko omera, oneko omera ma yam ageno, oneko omera ma yam kore pe ki kin gang, to oneko laker, oneko omera ma yam ageno, Lakony kore pe ki kin gang, to oneko omera, to oneko laker ma yam ageno. Ma acung obedo ki kome ma an aa amako tong wer namba aryo en aye wer ni Dong moko ye, dong moko pa man, pire wang cwinya, Ola yom cwiny kol mo i kom kom, Oneko gang wan, dong moko ye, dong moko pa man, pire wang cwinya, Yom cwiny, ola yom cwiny kol mo i kom kom, Oneko gang wan, Dong moko ye, dong moko pa man, pire wang cwinya. Yomcwiny to neko gangwa tol mo i to neko gangwa dong moko pa mar pire wang ocung yomcwiny to neko gangwa kol mo i to neko gangwa dong moko pa mar pire wang ocung yomcwiny to neko layomcwiny kol mo i Lwak me Acholi kaka lwor man aye wer ma aryo ma opok ma an aa i wor akwanyo tong pok abedo aryo were bene olimo ni cwec ci en aye awinyo ni man me wel atumo dong wun lwak me Acholi. Wun wungeyo maber ni Rwot me Palabek eni-ni obedo Rwot ma yam con ma litino dong ma gubedo gin kwo-ni pe guneno. Pien Rwot apeke Gucimo luwal atugu, gin otelo tela gin ki bot angwic me payira. Gin gutelo tela ki bot ogwok me padika. Gin gutelo tela ki bot olyagi me atyak. Ento i kare ma en oa ma mon olwongogi, gucito i kacokke. En aye Icwi waco ni, Two dye omake i yo, ci dong en ongak maleyone i padwat. Ci dong ka kenyo en aye dong gitere en i okela. Kare ma obedo i okela, Dakone acel lupadene olwongo obedo ka gwokone. Nying dakone kilwongo ni Cidi Lagoya, kare ma kwan owaco ni kilwongo ni dakone kilwongo nyinge ni Lakere. I kare ma dong cok cak, en aye omegine ma gilaro ker ma gua ki i Palabek, kare ma nongo gitamo ni Rwot ocimo luwal atugu two dyere guneko. Ento kare ma gin dong owinyo ni en tye ka cango, ci gin gua. Ki litinone, CD Langweya waco ni, Omin Rwot ma kilwongo ni Odyek Onya ki awobene Aliyo Caci ki Labongo Ngaya Moi gin gucito i Padwat ka guneko Rwot. I kare ma kineko Rwot-ti, lupadiri Rwot bene gukwero kom lyel me yikone i palament. Lwak me Acholi golo lyel-li wek lupadwar obi lyel ki lupalament otero mwaka 123 ka lupadwar tye ki langweyagi kacel ki jo ma me akwaro-ni. Padwar guye me miyo lyel. Lupadwar pa Mwolo guye me miyo lyel ki okeyogi. Lwak me Acholi man twon twon lok madit, lok ma atye ka ciko lok madit ento ka dong Acholi gubedo i cawa-ni lok ma dongo me tekwaro kit ma a ki woko kwede, ngat ma winyo peke winyo calo lok me ning en oweko paco Acholi gubedo ni tye ka to me kameda ki lok ma pire tek tye ka kati ki kit eno ma wun ludito ma wungeyo lok ma otimme ma an atye ka waco-ni pud pe oter calo gin ma pire tek peke ngo ma an atye ka wacone. Ladit Rwot-ti kiyiko ki cwercwiny, lupadiri-ne oyiko ki cwercwiny, pien i kare ma oto giwaco ngat acel keken aye oyike ki i Padua, ma en winyo bur kene, winyo bur boyo bur i kare me yike. Wer ma en obedo ka werone pien an abedo Lubanga oye abedo tipo me cer-ni oye abedo i bolo lyel pa Rwot ocingo luwala piny. Wer ma ngat ma obedo ka nyiko Rwot kene-ni ma kun boyo bur ka wero, wer mungom oloko dong odong me iye. Luwala tuku keri dong odong labongo wumak ngom tung ker ma yam wularo-ni dong odong wer ma en obedo ka wero. Atamo ni wer eni ni ma atye ka loko-ni bene were pire tek ka kitye ka po pi Rwot. Wuciko luwala tugo. Wun wungeyo kit me wer-ne, ngom oloko dong odong pe iye. Luwala tugo, ker-ri dong odong mabor, mak ngom tung ker ma yam olaro dong odong. Kara codi, man aye gin ma otimme tin, odyewor i koma. Ci wer lyel aryo eni ma bum obedo ka kok woko ci okok ryo keken ci oling ci owaco bot luwala ni, Atamo ni waconi pol kare abedo ka wacowu mwaka adek-ki, dok amito mitowu ni wun lupalabek tipo me ceriwu. Tura ma migwu i kare ma an atye ka wot, tura wuye an, cere wuye an, cere en aye tipo ma migwu. Cere mukwongo ye an, ma onongo lok pi eni ma an tye ka tito-ni bene pud peke wa i 2021. Cere i tura me got abayo, an acito iye. Tipo me abayo jo ma an awoto kwede, caden me myero obed atir lok ki caden. Omin lyel pa Walter Ocora obedo driver ma mego ma kilwongo ni Lester. Abayo ominiwa kare ma wao labwor lyel. Abayo timone okeliwa lapoya ci watye lok ki lapoya ni. Kare ma waloko aloko ki lapoya ni ma wao abayo ite got abayo dong wanongo lapoya ni dong oorowa. Ci Lester owaco ni nen an awaco ni enoni ci walwongo wa eni. Muno cerona ma acel mukwongo ki tura pa gudo pa Labek ma okwongo lwonga me cako mako doga. Tura namba aryo ma olwonga en aye Ogidi. Ogidi ki Paroro. Nino ma obino ni cen ayab yo pa Labeko. Nino ni eno ni wek ki po en aye nino ma kitye ka wiro bicop me aboro me the Diocese of Northern Uganda. Wun onongo tye ka wiro bicop bot Pido Wom bot Acholi en aye tura me pa Labeko gini ki pa Rono. Wun wungeyo tura meno. Wek cen iyab yo pa Labeko mawa. An ka awinyo dwon tipo I kare ma an atye ka wot i wi tim, Acholi pe pe abedo dong i nino ni eno ni ma wun wutye ka wero wiye Bishop me aboro me Diocese me Northern Uganda, Bishop Godfrey Lugum en aye an acito i Palabek kare ma adonyo kot ocako cwer ci wanongo i nyimwa kite eni laco madit muteggi obedo ki kom dok tokke kot tye ka cwer kot tye ka cwer ma ngino ceng bene tye ka ryeny. Enoni turewu me aryo ma olwonga, an abako doga. Tura me adek en aye obedo tura pa lupadwat ka ma kom lyel pa luwala tubu kiyubogi iye. Tura me padwat obino waco ni, Citi i padwat, icit i te got ma kilwongo ni Lagul Meri, ka mugudo padwat. Rwot pa Rwot, an awoto ki Laker Flavia Page Okello nyak pa Janet Okello kacel ki Walter Ocira me Pabolo i Padwot. Ka wao gang pa Rwot-ri, Rwot owaco ni, Ladit kanya in imito cito iye ni bor tutwal, an bene peya ao iye. Wan rwodi wacito ma nongo wato, litino bene pe cito. An awaco ni, Ka tipo aye waco ni, 'Wacito, tipo aye owaco ni, 'Wan wacito. Kombeddi cawa-ni latin rwommi, jami adeko itimme keni, kot madit obitweyo, ci in ibineno ka wan wacito i tim. En obokelo gwenone aryo ki lee tim, ma nyuto ni tipo-ni eno-ni ma megi ma kilwongo ni ma tye i lagul meri nongo ojola. Rwot owaco ni, A ioro ni kot dony, an awaci in a wacito i neno wai. Atamo ni Rwot pa dwak kare ma wan wacito i tim, waworo wao i te got lagul meri. En oneno got ma obino otweyo wi piny oweng gweno aryo ma kidi cwalo ci ki lee timo jolo wa i got lagol me. Aka wuno pa got madwong bene peya oo i te got kacel ki rwobe ni Muno aye cere ma migwu wuno pa laber cerewu adek ma timo ojola. Ki i ngeye dong, an acito ayiko ladit mo ni wan ki Walter Ocora, Walter Ocira. Ladit-ti eno-ni en aye kare ma to onongo onyutti dano ka ma wi lyel pa. Muciko luwot atubu tye iye ki pa lwak. Atitowu ki man wek wun wunge ni lok ma myero ducu atye ka wacciwu ni acwiny ka wun pe wubedo ka cayo lok pa mawa ci pimowu ni ene-ni, pimo me tekwarowu-ni kong ipwonyowu kene. Dong an atye ka goyo duru ki man ni Acholi, kit ma aloko kwede i wi yec pa luwot atuku, oter golo lyel pa Rwot ma yam con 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 gugolo lyel ma onongo gutero tela ma onongo tipo me tekwaro-ni pud tye i kom ngudi. Oter golo lyel pa Mucimo luwot atuku me Palabek calo gin ma pire tek. Oter ka ma kigolo en iye-ni obed calo ka ma wun wumako iye dukwu, obed abila ma wun wumako iye dukwu pi lobo Acholi kulu. I kare eni ma ayelayela tye, Acholi man aye gin ma lawor timme ma lubbe ki yub ma lutino pa Labek gin tye ka yubo yub me nipo. Pi mucimo luwal atuku ma gin gigolo gikelo paco i kerre i nino dwe 11 me dwe me acel mwaka 2023. Lok ka bot wun lupalabek jo ma myero wunge en aye wun wuneno tipo-ni i kare ma wagolo lyel. Tipo-ni oye an aye atingo cogo pa luwot atuku ka ma kigolo iye-ni. Tipo-ni oye an aye agolo lyel, atingo lyel pa luwot atuku me acel. An macalo welo ma en olwonga, ma cen olwonga, an aye atingo. Tam omyero oter lok eni calo gin ma pire tek ka onen omyero kit gum mo i cere me pala bek i kom luwot atuku bene. An dong atye calo labak dog ma i ker eni me pala bek. Atingo lyel akelo ki dog kulu ka dano oleyo kulu. Ka kitye ka ngolo lyel, wun wukwer madit ma myero wun lupala bene wunge. Ka amiyo bot wun lupala bek mukene otim, i kare ma lyel dong kiketo i ambialens, an aye abedo ki lyel i ambialens. Abedo anyim ki lyel pi gwoko lwetona nakanaka dok akelo lyel wa lyel pa luwota tugo wa i gange. Man history ma ka obidako dukwu omyera onge bene an atye me kunyowu cere me Padwat, cere me Palabek, cere me Abayo ma tye iye cere pa Gideon. Man aye lok ma amito awecciwu. Cere ye dano aye, tipo ye dano aye. Nino ducu ka an atye ka lok, pol dano gamo ni tipo ka tipo bicere wa dok ye wa dano ma a ki i kuranga ni wuwiny maber ma pud kwo tipo pud tye kwede. An awacciwu ni, ma mega ni wun wungeyo i cukul, apokapoka na ki an wun ma wutye dong ni wun wungeyo i cukul pa kwarowu, ento an tipo ni nyuto anyuta bota kit ma luwota tuko piny obino ki wer lyel aryo oguc me kok woko. Yam i te kworowu bene wubedo lagun meri, ka dano oto, ka rwot oto, lagun meri, ka rwot dong cok ka to, gigoyo bur lyel ci dot i kome. Dong wun wucit ki wun Acholi. Ocit madwong nino 11 me dwe me acel ma kitye ka po pi Mucibu Luwol Atum. Pe dok tye, pe dok tye caden mo ma dok dit i lobo Uganda weng pien Rwot banya otelo tela ki kabaka bwangagi ki awicgi. Lupala bene ogolo an ma atye ka loko-ni owaco ni, 'Ket cingi i wiya, atye ki cal-li, cal ma amako i cim, vidio ma amako i cim ma atye ka gudo wi cogo wi lyel pa Rwot me wot atum, ma nyuto ni lupala bene otimo gin mo madit. Dong amwoc mwoc aryo. Lagun ye meri ye pit ni wi tum muno mwoc pala pa dwot ma gugwoko Rwot mwaka miya acel ki pyeraryo. Ka mwoc pa lupala ber, gin mwoco pala ye kicaa. Bworo ye pala ye kicaa. Wun ker aryo ni wutimo gin ma pire tek. Jok dok ka malo.